Що ти багато подорожуєш, а зараз, зважаючи на кризу, і зважаючи на те, що українці все ж таки отримують зарплатню в гривнях, а у подорожах потрібно витрачати у євро або доларах, то українці стали подорожувати менше. Чи став ти менше їздити за кордон? Навірно, ні. Просто знаходиш завжди якісь варіанти. Наприклад, в цьому році ми поїхали. В Испанию семьей отдыхать, потому что я люблю вообще Испанию, и это испанист я по образованию своему. Но самое главное, мой близкий очень хороший друг, у него есть там квартира, он нам предложил хорошие апартаменты. Мы там прекрасной семьей остановились. То есть, по сути, нужно было решить вопрос по перелетам. Но там тоже, слава богу, я делал большой проект для одних авиалиний, и они рассчитались со мной услугами. Назовем это так. Поэтому, так да, по суті экономишь, но все одно хочется сім'я ж найголовніше, да? хочеться там деток побаловать, чтобы щоб вони щось увидели особенно снять, сохранить им на пам'ять. Но це найголовніше для отца. Сьогодні тут у Каннах, на українській вечірці ти ведучий? Чи доводилося тобі бувати у цьому місці під час знаменитого канського кінофестивалю? Чим взагалі, можливо запам'яталося тобі це місце, окрім звичайно цьогорічної річної повені? У мене було одно. Очень запоминающееся мероприятие. Я вел какой-то очень давний красивый замок, находится на берегу моря. Там было 50 банкиров. Это такая фантастика, экзотика. Я помню еще тогда моей младшей было где-то три года, помню три с половиной, и когда она спросила у мамы, а куда папа поехал. Она сказала, он поехал в Канны, в командировку. На что младшая сказала, а, он поехал в канандировку. У нас это вот до сего сейчас вот я поехал, а ты опять в канандировку. Так что я сегодня в канандировке.